kwa masito ndo Peter Mwangangi wa Mani anithuthia amuika othe thitu ya Kenya meyumilie maundu ni mautongo na governance na maisisia mekonanie na maundu ala mamakonetie ibindani yonthe utongo-ini ona kumisiene nundu kumisiene kweta public participation na mayumila tukwenda twambiie kumila tuyukone na maundu asu na maundu manema ningwenda uthuthia amuika tulike maundu ni manema nima ti lathe atwika na thi mbesa nima o yuthe mbesa atusisi twambiie nima agribusiness agribusiness nitho the future employer na ndemina amuika nemo one pate amuika paiyone Yes. Ko amuika sisi tumano na drug substance abuse kana tumano na miandarati dawa sio mila na sio levya nondo isuni sio twananga akili sito siananga mamutha maitu na sito mina bina weza kwethi ati bika ni osuti onewa ne andu atu kweta old fox na tongo ya mana kwa tiso newa tano ye na nikenda tikanoe ti bathane na dawa icio sio mila na sio levya na tithiko nyotongo ine nikenda timane pe kitumikia ni ucha kwenda kila kindu kile bindo kwete kwa apply pandu kwendo utongo cia pandu kwenda kuthukuma better we experience your experience is your value so amuika twiko ni utongo ine nikenda tukwate experience tuinewa one tunewe one tutona ku drive asante